Nyob zoo, ntawm no yog kuv Hawj Ncaim Kuam. Qhov no yog ua rau ib tug brother Txus Tsab nyob rau teb chaws Australia na. Qhia rau koj hais tias tau ntev lawm kuv tsis paub xyov koj kawm tau li cas lawm, tiam sis wb rov qab pib cov ntiv lam nyaij dua. No yog ib xyoob es tsib ne, koj muab quav ciab lo rau lossis ntaub nplaum lo rau ob lub suab no kom nrov li no na. Yog li ntawd no wb rov qab review dua ib zaug ntxiv. Review na, a cas no ces koj tsum tau xuas kom tau yog a cas qib muag na, xuas kom tau a cas. A, C, ok, A, D, plaub tus sab xis no na. C D sab laug, C, D, E, G, kom tau plaub tus sab laug no thiab. Koj ua kom tau no a cas thiab C D no, yog koj xyaum tus tsib no los haj yam zoo, muab tus tsib A G tsib no pom ntxiv thiab los tau, tsis li koj plaub tug no xwb los yeej ua hauj lwm lawm, yeej ok koj lawm. Yog li ntawd xuas kom tau qib muag, xob saib li, cia li tsawv nkaus qeej no ces cia li xuas kom tau tag nrho yim tus no los nkaus na. Tau qhov step no lawm no ces kuv qhia koj tshuab cov ob tug pib rau lam nyaij li koj tau hais tseg. Lam nyaij pib no ces wb pib ob khub ua ntej xwb na, ob khub no ces A na, tus A laus A nrab ob tug no ua ke. A no ces koj tsis doog li, cia li tshuab no xwb na, ob tug A no na, A laus A nrab no xwb. Ces thib no na, ob tug doog, ob tug doog yog ob tug D na, D laus, D xyoob thooj txhij na, ob tug thooj txhij li no na, koj saib ob tug thooj txhij li no. Ces kuv A tsis doog, D doog, mas yog ntawd ob tug A los thooj txhij raug, ob tug D no thooj txhij raug, qhov no tshuv xwb na, tshuab xwb na. Ok, koj pum raug ob tug no tshuab, ob tug no pom, ces thaum pom no yog ob tug no ob tug doog. Ces thib no nqus na, ok, thib no nqus no ces ob tug A no tsis doog, A no na, ob tug A no tsis doog thiab. Ces thib no ob tug cov C lawm na, mus rau tus C lawm, C laus, C xyoob, ok, tus C xyoob no sab ntiv tes xoo no. Ces thib no na, tus npawg ntsis no yog ntsis nrab no na, yog tus no yog tus, thov txim, tus no na, tus no yog tus pab ob tug kwv tij C na. Ok, ces tus no yuav tau nrog nkawd thooj txhij peb tug no na, mas peb tug no thooj txhij li no na. Ok, peb tug thooj txhij na, nqus los mas thaum raug peb tug no no mas yuav tsum doog thooj txhij li no na. Ces lub suab nrov li no. Ok, mas peb lub suab no mas nrov li no. Ok, mas koj muab koj rab kom tshuab nrov ib yam li no na. Ok, ces kuv tshuab A D A C, tshuab nqus no na, ces koj tshuab. Mas koj tshuab kom tau ceev ceev li ntag na, tshuab kom ceev li ceev tau kom A D A C, A D A C, A D A C. Nyob zoo C no ces tus ntsis nrab no pab kwv tij C kom thooj txhij raug ua tus ceg kus no ces kom thooj txhij no na. Ces li ntawd koj tshuab qhov no kom tau lauj no ces kuv mam qhia qhov tshiab tuaj rau ntxiv plaub tug ntxiv na lossis ob tug ntxiv. Sib ntsib dua.